Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni tashìlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 45 ciq kèní 52 ciq høq rølv́m íe. Tì mvdv̀mdv̀m Yesu di we dang vsvng loqsukrì svng Yesuí shvloò nø ang koqcv́nrì svng gø welà ngí ni kùngshí vdùng zv́ngshì nø kupà Betdasa rvwá svng ang vzv̀ng svng léshì dvzá ròe. Angmaq nvng vkang weò ang nø vjú rvtshìlv́m rvt mvrè yv́ng svng rvlvngá mì døá mì dvgvp kùngshí gø̀m nø tìnúng rvwè høq bǿà. Yesu nø vdv̀m rvgaqø ang wà v̄le. Nv̀mbø̀ngí dvtà ngò rvt shø̀rvp rvzaq we svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt vsháng vbì rvtø̀ dvgvp tìnúng mvdv̀mdv̀m angmaq v̄l yv́ng svng Yesu di ráì nø angmaq shvnvng nvng vlelv́m dv́nshì we tìnúng mvdv̀m ang di we angmaqí yv̀ng bǿà kvt vshì íe lá nò nø chv̄n vnv́n vkiq lú ngì. Angmaq shvngbeí ang svng yv̀ng bǿà nø shv̀r rvkaq svreá mì angmaq svng tiqdvshaqí ang kà tv́ngshì nø shaqshaq wa èv̀lnøng mèsvrenøngni ngà ǿngàe a lòe. Kùngshí vdùng svng Yesu zv́ngshìá mì kvt nv̀mbø̀ng gø chàng shø̀rá mì. Wekvt angmaq nø vtv́ngshaq rìràá mì nø dá dv̀ng wae. Pwálv́m wani to pungwà gíng gǿ svng zidùng shàv́m dárà lòng svng gø angmaqí mvcíng mvrà rò angmaq nøt nø shvngarshìe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng leq lúnnøng.